A masa in ah lungdam hi Muan, tuni in ah i kimuh theih maw. Topa tungah zong lungdam i ko a, tua ciangin ah nang zong gim pipi, tawl pipi in ah nasepna bang customer te zong tam tuak lai ei ciangin ah, tua kawmkal in ah tuni hih sung mun san ah ko ahi thialthial a mel hoihte, Salom pawlpi khangnote tawh hun nong piak man lungdam mahmah hi. Topan thupha hong piaksak ta hen. In ah, oi, mic. Ok, pai mah ei. A themcik khat na. I mic kilaih khat vei khut betna bia lai limli a mic pai ta i ciang a. Lungdam mahmah hi. Tua ahih manin ah i thu i pai ma in ah nang tu laitak bang na sem nei a ka cih ciang an sai maw bang maw? Tu laitak mawtaw sai a. Mawtaw sai maw, mawtaw hawl maw a zuak? Mawtaw sawp. Mawtaw sawp maw. Ka lai sai. Mawkmawk kei ci ei lawm nang bel. In ah lungdam hi maw, khasum zong hoih in te maw lawm? Hoih khol kei e. Hoih khol kei maw. 3000 khawng bek mate. Ka lai sai lungdam hi maw. In ah mawtaw sawpte nangawn zong Pasian in ah hong lamsang thei i Topa hi maw. Tua hi ciangin ah mawtaw a sawpna citak mahmah ahih manin Pasian in ah i Zomi sungah zong nasia takin ah Topa in lapsangsak hi. Amen. Khut betna khat vei pia lai ni. Tua ahih manin ah a masa in ah Muan, hih zah takin ah na mel la hoih in ah la na siamna a hang pen thei nuam kei ve. In ah no i bawng sungah nu le pate sungah la siam la uk cih khawng om maw? No i bawng sungah na nute na pate cih khawng. He, om mah e sia. In ka pano zong maw, in ah tua ciang ka nu zong uk, ka pa zong uk in ah a minthang lo bek. Wow. A minthang lo bek hi in ah thupi ei ve maw. Na nu na pa uk in ah a minthang pen nang ngah mate. Hih zong thupha hi ei maw, khat vei khut betna pia lai ni ei. In ah la siamte i cih pen amah a bawng pan zong Pasian in ah sathau a nilh ngiat, thupha a piak ngiat hi in ah, hih zahta la na siamna pen na nu le pa i thupha zong hi ci in ah maw. Tua masa in ah mukha ahih manin ah lungdam mahmah hi. Tua hi ciangin ah nang bang a hih zahta la siam ci leng tua le la, lasak na kipat pen kum bangzah na phak khawng, bang hun pawl khawng kipan ding nei a, tua khat zong thei nuam lai ung. Bang hiam cih leh sung la uk om kei ciang vua. Pawlkhat in ah kei kum 20 pha ta, la lamah kipia leng ka nauh ciah lo tam a ci zong pawlkhat om ei ciang a. Ka lasak bel kei bel ka neu tung pan uk in maw sia in. A tan lang khawng zong uk in ah, a hang mi mai-ah ka din cil pen, solo ka din cil pen ka tan 4 kum hi in ah, kum 10 khawng hi ding kai ve. Ka lai sai kum 10 khawng a lai na sia i mate so kum 10, kum 10 a pha naute na om hia? Kum 10, huaisen kum 10 bek kipan maw. Ka lai sai na sia i thupi ei maw, kipan baih ci ei. In ah tua ciangin ah khat kong don nop lai ci ni in ah, dina zong la nong sak ciangin ah ken lasa siam bek kong sak leh la zong nang a phuak thei cih tua za i ciang a. Tua le studio limlim ah ei kei leh hih album limlim khawng bawl na nei nai hia, ei kei leh la bangzah phuak khin, ei kei leh la bangzah khum khin cih khat zong tua thei nuam lai ung, nong gen thei dia? Aw, la ka phuah bel gen vet leng maw sia, i la phuah pen a sak tawh a phuah tawh uk in ah, ka la phuah pen ka tan 4 kum ma ken la dawng khat phuak in ah tua pen. Wow. Tua pen bel a kisa ngam lote maw in ah. A kisa ngam lote hi in ah. Tua kisa ngam lo bang thu tua hong gen limlim, mipi ten thei nuam ei cia bang thu dan a leh. A naupang bai mahmah. In ah. Tua lai pen ko pasal pen thum pha, pasal li pha. In ah kei pen a sa in ah ka lawmte khat in ah ciangkang tawh drum sat. Khuang hi lo, khong sat maw. In ah khat in ah khong tum. Khat in ah guitar dan a munphiah hi in ah. Tua pen ka phuah pen bang hiam cih leh very itna a ci hi in maw. Very itna. Very itna hi in ah. Tom la tom mahmah. In tua pan kipan in ah i tan 4 a tua a phuak in ah, la phuak zong bel tom lua in ah, la zong bel kisim thei kei maw. In ka tan 6 pan phuak kipan to in ah, Pasian thupha tawh la phuak toto, la phuak uk toto in, ka khumsa ahih leh bel kei sak lo zong maw. In dawng 10 kim mah pha in te maw sia. Wow, khat vei khut betna pia lai ni. A kikhum dawng 10 kim pha in ci in ah, ka phuah limlim bel a za kim mah nai veve. Oh, za maw, ka lai dawi ka tan 6 kum, ka tan 6 kum pen la uk lua ka hi cia, a phuah zong uk lua in ah, ka tan 6 kum limlim a pen dawng 20 kim a phuak thei pah maw. Ina Pasian ina tua talent, la phuah talent hong pia ina, a minthang hoih hi lo hang maw, la phuah talent hong pia ina, la phuah bel baih mawkmawk lo e. A hoih ding a hamsa bek a hin maw. A hoih lo ding zong hamsa veve a phuak thei lo ta dingin. Ina ka tan 6 kum pan la phuak toto ina tu ciang mah Pasian ina la hong pia ina maw. Ina la phuak toto, la phuah la uk, a sak la uk khat hi ci. Khai, na sia luai, khatvei khut beng na pia limlim ni ei. Kei bang hih bang ina nong gen ciang ina ka mit a kong theihna sang ina thupi hong sa zaw le zang zahtak mahmah ing maw. La dawng zaval bang phuak cih pen dawisan lo ina na la phuah pen very itna cih bel hong bawl lecin pauh peuhmah ni cei lawm. Tu laitak ciang tu dan khong kipauh zaw e. Ina very itna i a mal tawm mahmah a bei thei lote pawl maw. Laisang bawl lecin mipite in tha ngah mahmah ding hi cih khat maw. Tua hi ina lungdam hi maw. Topan thupha hong piaksak hen la, lasak laphuahna tawh Topan hong zang semsem ta hen. Tua ciang ina mailam ah album bawl ding zong gel ni teh mete. Nang single ei mimal nang guak bek ina. Bawl ina, kei pen a dang khawng mate rock ci khawng a tuamtuam slow khawng ka sak zeizai hang a kei lai taktak pen country ina. Country ngiat pen album khat a bawl ding ci. Wow. Ka hanciam laitak ina hanciam bek mah hi phot lai. Ka laisai na sian ci. Ziah thapi ding ina na mai-a te om zihziah kei man un a khatvei khut beng na pia lai ni maw. Hong hanciam in la hong bawl in la maw. Hi ina tua khit ciang ina mipite in thungetna tawh piakkhiatna tawh tha pang, tha hong pia ina ma pang khawm ni cih tua kipulak nuam hang maw. Tua ciang ina khat kong gen nop lai, kong dot nop lai un bang hiam cih leh amah la siam i cih ciang ina hong siam theih nading ina amau a phuh khah tampi na pia hi ve maw. Tua hi ciang a nang hih zahta la na siam theih nading ina la na kisin dan ei zong maw. Ni khat a la nai bangzah sung kisin, ei kei leh koici dan a la kisin cih khat tua zong dong nuam ing. Bang hiam cih leh hih sungah la uk pawlkhat om ziau ei ciang a pawlkhat pen kisin cih ina mawk ot ziau zong om e. Tua ciang a la zong kimawk ot tawh kisiam khol lo e, a dan khat om ei ciang a tua khat nong hawm sawn thei dia. Tua bel maw in la kei bang hi leh la pen ka neu tung pana uk ka cih mah banga ka panote ahi zong ka pate ahi zong a la khuaiza pen tua lai-a kisasa ina tua khuaiza a saknate va zui zel. Va zui zel ina, tawm gen pah leng kei bang harmony ka zuih theih masak pen a thenna le L2 te hi lo, a bass. Wow. A bass pana zui thei masa e maw. In ka panote ahi zong a ka pate ahi zong a bass vek tawh tua pana i ciang a. In tua pan uk toto ina la zong i uk bek hi lo ina i ngaih zong kul zek maw, tua pana tawm cih zong i kan zek kul. I kan zek kul ina i kan zek bek tham lo a i sin kul hi lai. Ni khat a pen kei bang hi leh ni khat sung tawntung a awng zo pa hi ngei maw in ka tan ko lai a, ka tan ko lai a pen gen vet leng. La uk khat ka ina tawh maw ina no zong e tawmci khat na theih ding ua. In ka tan ko lai bang hi leh nipi kigel pen sang kikah lo ai ve ina, kei pen Sabbath hin maw ina tua pen Sunday a tun ciang a tua sun tawntung pen lasa om zo e ina tua za uk ina hang i uk bek a i sak tawh hong piang sam lo veve a maw. Ina i sak lala i sak baba pen tawh hong piang sam lo ina mi i sak dan koi dan maw, Mangte awkaih, Kawlte awkaih cih dan amau i sak dante tawmcik i lila kul maw. Ina la uk ta dia kong thapiak nop pen bang hiam cih leh la i theory tawmcik a siam ding zong hi lo, tawmcik bek maw, tawmcik bek theih sawm ding maw. Ina music khawng pen bawh theih lo a la siam ci bang om lo hi ve mate. Wow, tuna bel na siam. Music pen bawh theih lo a la siam ci dah om lo hi cia. Music zong bawh theih sawm ding. Ina tua nang sakhi bang hi leh na sakhi ding pen, na khi ding pen maw thei sitset ding ina. Tua ciang hi thei leh a siam ve vai kei zong a solfa maw, solfa bel tawm bek vom leng tua deihhuai mahmah maw, la uk khat a ding a. Cih khawng zong a tuamtuam hi to ne nai sia. Ka laisai na sia i maw, la ukte i thei pah hia? Bang cia leh solfa thei ding. Tua ciangin ah, ei timing bawh khialh khawng pen music te en en lo ding. Ei khialh pen music te khawng en en lo ding. Tua i ciangah thupi mahmah i maw, la ukte. Tua i ciangin ah tuni in ah, sanggampa genna tungtawn panin ah kipuah pha ni cih khat tua pulak nuam hang maw. Lungdam mahmah hi Muan, tuna nong gen pen thupi maw. Tua le khat ci ni dong lai ni in ah, la uk i cih ciangin ah, i etteh deuh zong pawlkhat om ei ve maw. I etteh deuh ka cih ciangin ah tuang maw, tuang maw cih khat zong nei kha ding nei ve. Tua kua etteh deuh a, kua thupi sa na hia, tua ciangin ah, la ah hoih na sak mahmah, na lungtang lawng mahmah la khong nei deuh in um maw, kei ciang tua zong nong hawm sawn thei dia. Tua ciangin ah ei la ukten zong etteh deuh nei leng pen kisam na sa hia cih khong zong maw. Tua khat nong gen theihna dai dingin ah khatvei khut bengna tawh muak lai ni ei. In ah kei bang pen i neu, ka neu lai khawng a phone zong om mel lo in ah video khawng tawh hi in ah la a kilak ciang a tuate en in tua i zakna pan khawng hi in ah, phone zong kinei zo khol lo in ah i ute khawng in nei, a nei hang la en nei kha nai lo maw ei la, ko bang unau lak a a nau pen lam ka hi ciang maw in ah ka ute kiang khawng a kawm in ah mi kiang a la a om leh tuate la in ah, ka neu cil pan bel kei la ngaih ahih leh lai la kizang thei nai lo, Mang la Kawl la khawng kingai khol lo e. In, VC Mang tawh, Sia Steven Mang tawh, Thangta tawh, tua ciang a ZK Lianpi tawh tua teng a bel ngai lim ngaih pong maw ka neu tung pan a. In ah a pha deuh bel VC Mang a tam ngaih pian maw. In ah Sia VC a hi leh i ngaihdan zong nuam bang hiam cih leh amate country zong tam mahmah e. In ah ei zong i aw pen na eu vava khol lo in ah na hi diahdiah hi ciang a. In tua teng li lim ngaih penpen ing in ah ahi zong i mundang a sang kah ciang maw phone tawmcik i dawn khak takteh ei mite i sakdan le Mangte i sakdan teng kikhai dektak pian veve ahih ciang a. In, Mangte i sakdan zong tawmcikcik kan maw. A siam kei hi lo hang a Mangte i sakdante kan to pianpian in ah. Tua teng tawh hi in ah tun zong bel kan ding tampi tak om lai in ah. Ka kan ding bang hi leh 100 zia khai nong om bang hi leh 10 zong kikan zo nai lo ding suak Khai ve. Na sian ce. Ci bang teng hi to ngeingai ei sia. Ka laisai na sia ei, thupi sa ia. Tua ahih manin ah, hi zah ta. La ukten mate etteh deuh bel khat tek i neih kul. Khat le nih tek maw in ah. Tua nu siam sang ei in ah. A hang, etteh ci hang a, ama i a khempeuh ci dan hi tuan lo maw in ah. Etteh deuh ding in ah, tua i sak dan tua dan, a aw khah, a aw i dan tua dan, tua dante. Etteh deuh ding mate. A siam lote, a siam lo cin in ah, bangci dih a, khanto nading a om khol lo, late khawng tam ngaih khol lo ding in ah maw. In ah khanto nading a om sunsunte. Ei uk tek tun rap sate bang hi leh, rap Mangte sate tam mahmah hi ve, Mangte ate lim ngaih ding maw. In ah, Zo la sate zong tua bangmah, Pasian la sate zong tua bangmah. Bang hang cih leh, lasak theihna pen Pasian piak hi in ah, Zo la a sa ding a zong Pasian nang hawh khat thei in ah, Zo la cih ciang a pen lauh dih pah lo mate. In Zo la sa na om veve in ah. Zo la sa, Zo la sa in ah, Pasian lam a hat kente cia bel neu muh ding hi pah lo maw in ah. Amau pen a sak hang a, biakna lam khawng na hat thei ci dan a i ciang a, in, ei uk tek, ei ukna tek kan in ah mate, khantohpih sawm mahmah leng tua tha pia nuam ing ei. Amen. Khatvei khut bengna pia lai ni ei. Nasia mahmah hi, tua nong hopsawnna pen thupi sa mahmah ing maw. Tua ciangin ah a tawpna lamah i pai ding a kong dot nop khat lai in bang hiam cih leh, hih bangin ah, biakinn khawngah lasa ding khawng hong kisap ciang, tua ciang su khawngah hong kisap ciangin ah nang koi bangin ah kithawi na hiam? Kithawi ka cih ciang hih i puansilh nikten hi masa lo in ah, lawmte cih dan antang phot maw, thu ngen phot maw? Tua ciang la khawng na sak ding ciangin ah, tutung bang la sa ding ci-in ah ki-ap in ah, tua dan a na nungta hiam, na kalsuan hiam cih zong tua khatna kong dong nuam a. Tua ciangin ah lasak ciang a tamzaw lasiam ka hih loh hang a kigen thei zel in ah, i tang khawng zong mei maw, nek le dawn tawh kisai ah. Tua ciang i haw a siasak thei tuate tang cih dan khawng zong om kha thei. Tua zong nang na neih le zong tua hong hawm sawn inla. Tua ciangin ah la i sak ciang i awng siasak thei tuate ne lo ding cih khawng zong om ahih ciangin ah, tuate zong nang i zat dan pawlkhat hong hawm sawn lai lecin cih tua hong ngen nuam lai ung ei maw. Khutbetna tawh khatvei muak lai ni. A masa in ah hih bangin ah biakinn khawngah show khawng kisap ciang koi dan a kithawi maw? In, tu lam bel, tu lam cianga pen ki-apna zong tawm mahmah maw. In ah, zan lam lai hi leh, kei bang hi leh, khua khawng a ka om lai ci ni. Gospel pai ding khawng cianga, ahi zonga mi khat peuhpeuh in lasa khawng sap cianga ki-ap tangtang in ah, lasak ding zong thei nai lo, ahi hanga ki-ap khol in ah, bang la sa ding ci i lungsim ah bel nih le thum om in ah, tua lakah dawng nih dawng thum sau kici lo in ah, dawng khat bek mah i cia maw, in ah tua i tel ding, bang hoih pen ding a le ci ngaihsun. Tua cianga ki-ap tangtang leng pen, kei bang hi leh, ka ki-ap sung bang hi leh, ki-ap mahmah ci mai ni. In ah, lasak pen tua kisa khol lo. In ah, hi vava kisa pian, a hang a tawp cianga mipi lamten, tuni a lasak hoih tak ei ci khawng ai maw. In ah, Pasian Kha Siangtho in nang sem ei maw, ki-ap tangtang leng. Amen. In, tu lam ciang bel, na sep kigim hiam zong thei khang ki-ap. I lasak ma bek ki-apna om in ah, tua ma bel ki-apna tam lo khol kei maw. In, kei bang hi leh ka ci in ah, no bel tua ci kei nute. In, kei bang tua cing tu lam ciang in ah, tuate pen ka khat semsem kul ta maw mai lamah. Show bang hi leh bel, show zong bel ki-ap ding in ah, hih Pasian la pawlpi lam khawng ang kisap cianga pen kilimat pha deuh uh leng mate. In ah Pasian la kisa ding ahih cianga, in i tua khat maw. In ah ni nap cianga pen tan cih pen, nisima i tang zo kei zong in ah i lasak ni ding mate. Tun bang hi leh, nitak cianga tun, zingsang bang ci ni, nitak cianga lasa ding bang na hi leh a zingsang pana a nel lua tam nek lo ding. In ah a thak lua zong tam nek lo ding. Tua ciang tui zong a vot dawn lo ding, in ah a vot lua maw. In ah kei bang hi leh tui vot pen tang penpen maw, tui vot pen, tui vot lua pen dawng nuam lo, ka gawl na pha deuh ai cia tui vot dawn leng. In ah tui lum dawn in ah a vek a i tang zo kei zong i lasak ni program i neih ni ding pen tua ni bek tang ding in ah a nel lua cih khawng hih voksa i a thau tite khawng maw. In ah tuate khawng pen i gawl hawng a sak pha deuh e. In ah a nel lote ne leng hang i sak dan zong nuam lo. In ah tua ciang gilvah lua cih khawng a maw. Gilvah lua la sak zong baih lo. A kial lua sak zong baih tuan lo. Hei ciang a. In a hoih bek khat ne ding. In ah lasak ma khawng zong na ne bia bua khol lo ding e maw, a taktak a hi leh. I aw bel siangsak lo zaw ih ciang a. In ah PK khawng bel i hai nop le hai ding in ah tui lum mah, mate tui lum mah lim dawn pen leng tua i aw nuam tuam. Kei bang hi le maw, ka aw nuam tuam sa ing, tui lum vek khawng hi le maw. A vot luai dawn ciang ka gawl na luai cia. Amen. Lungdam ei. Tua teng hi ei le. Kei zong na tua dan a na kithawi pah ning ei, kei zong la siam khat kei ciang in ah. La ukte thei ni mate hi in ah. Bang hang hiam cih leh Pasian pen a hoih penpen tawh phat ding a kilawm Pasian ahih manin ah zong la i sak veve a hoih thei penpen tawh sa a, a kilawm thei penpen tawh i sak ding pen thupi a, tua ciangin ah, Pasian min phatna i neih cianga kipan ei zongin ah, mailamah Pasian mi zat ding, la lamah zat dingte zong la i sak ding ciangin ah, ki-ap tangtang ding cih pen tuni-in ah zakha i man lungdam hi maw. Topan thupha hong piaksak ta hen. Tuni-in ah a tawpna dingin ah bang hiam cih leh, la uk khempeuhte i zongin ah la uk lai dingte tungah tha na piak nop tua om bangbang tua hong gen lai lecin cih tua, hong cial nuam lai ung maw. Khutbetna tawh khatvei muak lai ni. La uk ta dingin ah kong thapiak nop ahih leh, dena zong gen khin mang ta mate. In ah, la pen, la ading pen hun pia mahmah ni maw. La uk khat adingin ah. Bang hiam cih leh hun i piak mel lo a i sak ziau pen khat pen na zak nop het lo hi e. I kimuang veva hang mate. In ah kimuang veva khol lo ding in ah la pen sin tangtang ding. Bang hiam cih leh a siamsa kipiang om lo ahih ciangah maw. In ah sin toto ding in ah, hi thei le bang la pen tun nang nitak a sa ding ci mai ni zingsang, nitak ci leng tun bang zan ta mate. In ah nitak a sa ding bang hi lecin zingsang a pen nih vei, thum vei, li vei bang, nga vei bang sin ding maw. In ah a hang na sak ding ma deuh khawng ciangah, sin nawn lo ding. Bang hiam cih leh i aw na thei ahih ciang maw. Ina la u khat a dinga i cih takteh hong tam zeizai pian zawzen ina. In kisin tangtang mah thupi sa pen ing la u khat a dinga. Tua leh la tam ngaih ding maw. Ina la tam ngaih ding. A phuakte bek hi lo ina a saten zong tam i ngaih kei leh i khantona tawm e. Ina la phuakten zong tam ngai leh idea hoih a neih mah banga i la zong tam ngai leng i sak cianga zong idea tampi tak om ding maw. Ina la u khat a ding ina deihtak ina la pen ngai ding, hanciam ding, hanciam ding ina sin pah ding maw. I sin kia leh i hanciam sawm hang i sin kia leh kingah lo ahih cianga. Ina deihtak sin ngiat ding ina lungkia lo ding. Mite zong tua dan tung thei leh kei zong la u khat hi veng. Pasian ina ang zang thei inte ci ina ki-ap mahmah. Hoihtaka i sin peuh nak leh Pasian ina ahi tan mate, ei a dinga ahi tan ang koih ding hi ci. Tua ang thapia nuam ing ina in solfa bel guai tawmcik hi tan bang hi leh ahi tan bek theih sawm leng mate. In solfa bel tawmcik kisam la u khat a dinga maw kisam penpen sa ing. Tun tua cianga tun la music khan kitum ding ina. Aw siap maw fret maw ina. Siap ei fret ei ci i thei hang. Aw bangzah siap, aw bangzah fret ci. A thei tawm mahmah ding ei, la u i tam hang mate solfa i theih kei a leh. Tua i cianga solfa pen theih sawm ni tawmcik bek. A hang kong thapiakna taktak a bang hiam cih leh solfa theih sawm ding kong ci hanga tua tawh na lung a kiat sawm a leh tua bel solfa sin dah lel in mate. Bang hiam cih leh solfa na sin nop lohna tawh la u, na la ukna pen a kiam ding ahih leh sin lo lel ding ina solfa na theih loh hanga Pasian in hong zang nuam luai lel e. Ahih cianga a u khat a dinga theihuai ahi zong ina tua solfa na sin nadinga na la uk pen a kiam ding ahih leh tua pen bel phamawh kei maw. Ina solfa na theih loh hang Pasian min kiphat thei lua hi mate. I om omna Pasian min kiphat thei lua hi ci. Tua gen nuam ing ei. Lungdam ei, khatvei khutbetna pia lai ni ei. Thu manpha tampi hong genkhia Muan, Topan thupha hong piaksak ta hen.